Let's create Lucky Betta fish charm. You can get this template from my Etsy store. Score the sheet for crisp lines. Blend, blend, blend. いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日も自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ Cut in big shapes first then trim. 身にまとった SNS のおかげで幸せの種を得る。 SNS のせいで言葉のトゲに触れる。 Fold along the fold line while the sheet is still hot. I hope you like it.